Кирхи культуры сене республикара тұғырын дұғыр бен гектар жинжи акна. Шага планба балыртны тұғырын билік процентжі булад. Сендер варрисем, мургашсем, шербюсем, канашсем, едірнесем, депрешсем, елджіксем планайр керсе тұлдарна. Самах майгаласан, пэлдер шак кундельне кирхи сене ага сене утмыл 1% шеш пурнышланы булна. Елджікре кукуруз ойынден машин тракторса седадылмайз. Она гунда варлық валли шапсады жылеші. Ширым гектар хирет азатма элгернете. Халлихе сагырвуны тонна пельмене кене. Кукуруз туғышлығы гектардан херық центр батын лажад. Республика Ривуники районда кукуруза силыс туны жыре ерашшы. Паянлыға веже бене яхын гектар жинден бұқса ежіла бат хадырлене. Лайық шандалық паузу күрза район зенде шырылмегілар забыдересшін. Тады бене яхын гектар жинден ұтмылылды бен тонны ұтла 2-3 шығыр бұқса еліне. Туғышлығы білдірген ден вадыр центнер сақалдарақ, шер жетмелжетчі бетан лажад. Хымла тата седе вішлен зебрад. Кунда варнар зене, вармар зене, шербюзене, едірне зене балыртмалла. Бізем ұтмылды құр гектар жинден тұғырвын бір тонны семіз ұлтына татса дебетіне. Республика Гларым Валли, Алина Сусметова.